Salam sejahtera pada semua anak-anak. Oke, hari ini kita akan masuk bab baru yaitu bab 10, perimeter dan luas. Oke, dalam topik ini kita akan cover ataupun kita akan mempelajari 3 subtopik lah. Yang pertama, perimeter. Yang kedua, luas bagi 4 bentuk, segitiga, segi 4 selari, telayang, dan juga trapezium. Dan yang ketiga adalah perkaitan antara perimeter dan luas. Oke, hari ini kita akan, dalam video ini kita akan sebut satu subtopik sajalah, yaitu perimeter. Oke. So, perimeter ini kamu sebenarnya sudah belajar masa sekolah rendah, cuma ini kasih nambungannya lah. Kemudian bentuk-bentuknya pun dia agak advance sedikit, agak sukar sedikit berbanding sekolah rendah. Oke, jadi bagaimana Anda menentukan perimeter suatu bentuk ataupun sesuatu kawasan lah. So, apa itu perimeter? Perimeter adalah jumlah ukuran panjang sisi yang mengelilingi suatu kawasan tertutup. Jadi artinya ukuran keliling. Macam pagar lah nih, kan? Itu perimeter. Jadi bila kita lihat contoh, diberi tentukan perimeter bagi bentuk yang berikut. Yang E ini maksudnya dia soalan minta kita kirakan semua ukuran kelilingnya ataupun perimeternya lah, dipanggil sebagai perimeter. So, first of all kamu kena tahu panjang setiap sisi yang ada. Kamu boleh conteng pada gambar raja lah. Oke, kalau dalam soalan kamu boleh conteng sejak dalam gambar raja supaya tidak ada yang tertinggal. So lambang ini 9. So ini adalah 4. So di sini adalah 4. Sini adalah 4. Kemudian di sini jangan dilupakan. Sini 3. So sini pun 3. Kemudian tapaknya nih, kamu kena kreatif sedikit. Oke. Memang tidak diberi, tapi kita boleh dapat daripada yang atas. 4 tambah 4 tambah 4. So 12. Oke, jadi kita bolehlah selesaikan perimeter untuk soalan E, yaitu PQ tambah QR, oke, tambah RS, ST, TU, UV, VW, dan WP. Dan semua panjang ini perlulah kita tahulah. Jadi 4 tambah 4 tambah 3 tambah 4 tambah 3 tambah 4 tambah 9 tambah 12 tambah 9. So dapatlah jawaban. Kemudian untuk contoh B, very simple, sama juga, dia bagi beberapa ukuran tapi tidak semua. So kamu kena cari sendiri panjang yang tidak diberikan itu. Ingat perimeter ini hanya ukuran luaran sahaja. Garisan di dalam ini tidak perlu. Oke. So first kita mesti tahu AB, kita tahu perimeternya AB tambah BC tambah CD tambah DE, EF dan FE. Itu adalah perimeternya. G ini tidak terlibat. Jadi AB kita tahu, BC diberi CD. CD ini ini yang kita kena kreatif lah, kita perlu cari. Dari mana mau dapat? So daripada sini. 9 tolak dengan 3. Oke. So 9 tolak 3 dapatlah 6. Sini 5. Sini kita tahu dia bentuk segi 4, jadi di sini 6. So dapatlah 6. Oke. Tambah 4 tambah 6 tambah 5
tambah 6 tambah 9. So, jawabannya adalah 36. Boleh? Oke, so itu basic. Bagaimana pula kalau soalan tu jenis menyelesaikan masalah. Menganggar ini tidak perlu. Kita terus kepada menyelesaikan masalah melibatkan perimeter. Oke, sebagai contoh di sini. Raja di sebelah menunjukkan kawasan letak kereta di hadapan sebuah kompleks beli belah. So, ini kompleks beli belah. Ini adalah kawasannya lah yang berlabel warna coklat ini, ataupun yang berlorek ini adalah tempat parking. Pihak kompleks beli belah hendak memagari seluruh kawasan letak kereta kecuali laluan masuk. So, kecuali ini tidak, dan juga laluan keluar lah. Sekiranya kos memagar ialah Rp80 1 meter, berapakah kos yang ditanggung oleh pihak kompleks beli belah? So, dia mau tahu kos, bukan dia mau tahu perimeter. Perimeter of course kita kena cari juga. Tapi di sini dia minta kos keseluruhan. Jadi dia itu yang dinamakan menyelesaikan masalah kan. Nah, kamu kena pikir orang kata lebih dalam lagi, kaitkan dengan bab 1 kan, darab bahagi tambah tolak. Oke, jadi kita tahu kosnya itu artinya berapa meter dia, kita darab dengan Rp80. So, kita punya main idea di sini ataupun langkah pertama kita perlu cari dia punya perimeter. Oke, kita perlu cari perimeter. So, perimeternya AB. Ya, bukan perimeter semua, artinya pagar, kawasan yang dipagar sahaja, tidak termasuk pintu utama dan juga laluan masuk. So, yang terlibat adalah AB diberi, BC kena cari, CD diberi, kemudian DE diberi sama, kemudian EF diberi, FG diberi, GH, JK ini satu kali. Oke, tidak diberi, kita kena cari, dan juga KL. Oke, sedia sudah. Nah, so ini kamu kena tambah lah. Yang agak sukar sedikit adalah this one, BC dan juga GK. Oke, this one. GK ini agak sukar sedikit. Kan, kamu kena berpikir di luar kotak sedikit. Oke, so BC terlebih dahulu. Kita kira BC dulu. Oke, so sini 35, sini 35. Itu maklumat yang ada dalam soalan. So, 35 ini kamu kena carilah BC ini sendiri. Macam mana mau cari BC? Nah, BC ini kamu kena pikir di luar kotak. Maksudnya panjang sini dari atas sampai ke bawah, tolak panjang di sini. Oke? Nah, panjang ini. So, panjang sini, D ke G ini, daripada tinggi keseluruhan, tolak dengan sini. Oke, so dapatlah CB. Maksudnya 35 tambah 30. Oke, ini 35 tambah 30. Kita tolak dengan 32 tambah 8. Oke, so ini 35 tambah 30, kita dapat 65 meter. Manakala sini pula 32 tambah 8, kita dapat 40 meter. Jadi kita boleh tolak, dapatlah 15 di situ. Oke, 15 meter.
Kemudian sama juga untuk JK nih. Tidak diberi, tapi kita boleh dapat daripada yang atas nih. Cikgu guna warna lain lah, supaya kamu tidak pening. Oke. So, kita perlu tahu panjang G ke K terus. Oke. G ke K ini kita perlu cari, kemudian kita tolak dengan 10. Nah, itu untuk mendapatkan panjang yang warna merah nih. Tidak termasuk pagar. Kita kena tolak dengan laluan masuk tuh. Oke, jadi kita kena cari G ke K. So, G ke K kita dapat daripada atas nih lah. 12, 35, 45. Means ini adalah 45, tambah 8 lagi. Oke. 12, 35, 45, dan 8. Oke. So, kita akan dapat 35, 45, 35, 80. Nih. 12, 8, 20. So, 100 tolak. Tolak dengan 10 kita dapat panjang G ke K ini 100 meter. Tapi kena ingat kita kena tolak 90, maksudnya yang sini ke sini adalah 90 meter. Jadi dapatlah kita kawasan yang dipagar saja, yaitu 45 start dengan AB tambah 15. 25, 65 tolak 40, 25 ya. Nah, 25, 65 tolak dengan 40, itu kena guna kalkulator. My mistake, 8 cegu. So, 45 tambah dengan 25 tambah dengan 35 tambah dengan 35, ada 2 kali 35, kemudian tambah lagi dengan 12 tambah 30 tambah 100, dia tolak 10. Oke. Dia tolak 10 di sini. Tapi kamu boleh terus tambah 90 di situ, sama saja, dan tambah dengan 32. Oke. Nah, ini baru dia punya perimeter, bukan perimeter, kawasan yang dipagar 304. So, untuk mengetahui kosnya, kena darablah dengan 80 ringgit. Sebab 1 meter 80 ringgit dapatlah 24.320 ringgit. Oke. So, cikgu harap kamu boleh paham lah, kan? Oke, so untuk kamu punya tugasan, cikgu mau kamu buat dari first dulu yang mudah. Oke, ini dulu yang 2 saja nih. Oke, soal A dan B, dan juga latihan penyelesaian masalah lah, of course. 1, 2, dan 3. This one. Oke, nanti cikgu akan screenshot dan bagi ke dalam grup lah. Cikgu bagi masa setengah jam. Boleh kan? Nah, setengah jam, kemudian kita akan bincang jawabannya. Oke, so itu saja untuk hari ini. Next class kita akan masuk luas untuk 4 bentuk tadi. Oke, itu saja. Thank you, class. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.